បាទទី1គឺការបង្ហាញប្រធានបទទី2ការបកស្រាយប្រធានបទទី3សំណួរចម្លើយនិងបញ្ហាផ្សេងផ្សេងតាតាសុកស៊ុននីនិងរ៉ាលីកាប្រធានបទថ្ងៃនេះមាន2សំខាន់សំខាន់បាទតែវាជាប្រធានបទខ្លីទេយើងអាចនិយាយក្នុងរយៈពេលខ្លីហើយដើម្បីទុកពេលឲ្យប្រិយមិត្តយើងមានសំណួរឆ្លងឆ្លើយយ៉ាងណាប្រិយមិត្តអាចសួរបានប៉ុន្តែទោះយ៉ាងណាក៏ដោយថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃអាទិត្យខ្ញុំជឿថាមានកម្មវិធីប្រដាល់ផងមានកម្មវិធីបាល់ទាត់ផងហើយខ្ញុំជឿថាប្រិយមិត្តយើងកំពុងតែតាមដានមួយចំនួនលើការទាត់បាល់រវាងជម្រើសជាតិកម្ពុជានិងជម្រើសជាតិនៅវៀតណាមនៅលើទឹកដីវៀតណាមប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដឹងថាលទ្ធផលនឹងទៅយ៉ាងណាទៅហើយប៉ុន្តែគ្រាន់តែតង់ទី1នាទីទី40នឹងវៀតណាមសុទ្ធចូល2គ្រាប់ហើយបាទខ្ញុំតាមពិតថ្ងៃនេះគិតថាដូចជាចង់ពន្យាការផ្សាយផ្ទាល់មើលបាល់ទាត់ខ្មែរដើម្បីលើកទឹកចិត្តកីឡាករកម្ពុជាយើងប៉ុន្តែតង់ទី1យួនសុទ្ធចូល2គ្រាប់ហើយតង់ទី2ប្រហែលជាមិនណយដែរអញ្ចឹងលទ្ធផលយើងដឹងបាត់ទៅហើយបាទខ្ញុំដឹងហើយអញ្ចឹងប្រិយមិត្តអ្នកដែលគាត់ដែលចង់ទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់ប្រដាល់ឬក៏បាល់ទាត់ថ្ងៃនេះខ្មែរយើងតើទាំងអស់បាទនៅថៃនោះកៅរូបចង់សន្លប់ទឹកទី2នៅប្រទេសវៀតណាមនោះតង់ទី1វៀតណាមសុទ្ធចូល2គ្រាប់បាត់ទៅហើយបាទអញ្ចឹងវាមោទនភាពដែលកើតជាកូនខ្មែរប៉ុន្តែឈឺចាប់ដែលឃើញខ្មែរនៅលើឆាកអន្តរជាតិបរាជ័យបាទវាគួរឲ្យអាម៉ាស់នៅសម្រាប់ការដឹកនាំប្រទេសជាតិដែលវាយើងមើលទៅអ្វីដែលមោទនភាពបំផុតវាមានតែមោទនភាពចំពោះការលុបបង្លុបសមុទ្រឥឡូវនេះបងប្អូនសមុទ្រខ្មែរយើងវាធំពេកបាទហើយសមុទ្រវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងច្បាប់អន្តរជាតិបើសិនជាសមុទ្រខ្មែរយើងប៉ិនបឹងទន្លេសាបណាប្រហែលជាគេលុបសមុទ្រណាប៉ុន្តែការលុបសមុទ្រនោះគេអត់ប្រើពាក្យថាលុបទេគេប្រើពាក្យថាអភិវឌ្ឍបាទអញ្ចឹងបងប្អូនគ្រោះថ្នាក់ណាស់ចំនួនប៉ុលពតប្រើពាក្យថាកសាងរៀនសូត្រយកទៅវាយចោលសម័យនេះលុបបង្លុបសមុទ្រឈូសផ្ទះប្រជាជនគេប្រើពាក្យថាអភិវឌ្ឍតារា NH និងជីវិតមានន័យនៅក្នុងរបបកុម្មុយនីសគេចូលចិត្តប្រើពាក្យណាស់បាទអញ្ចឹងប្រិយមិត្តរបៀបវរៈទី1មានចំណងជើងថាប្រធានបទទី1មានចំណងជើងថាគេសរសើរបាទអសំទោសបោកដែលមានប្រសិទ្ធភាពគឺបោកមានលក្ខណៈជាសម្ងាត់ឬទៅកាន់មនុស្សដែលខ្វះព័ត៌មានបោកជាសាធារណៈគឺដូចស្រាខោដើរកាត់ផ្សារខ្ញុំនឹងប្រាប់ប្រិយមិត្តថាហេតុអីបានជាខ្ញុំអះអាងយ៉ាងដូច្នោះជាងដែកនិងយ៉ាត់ម៉ៅបាទយ៉ាត់ម៉ៅប្រធានបទទី2មានចំណងជើងថាខ្ញុំលើកយកសុភាសិតខ្មែរយើងដែលពោលថាគេសរសើរប្រសើរជាងគេអាណិតបាទពាក្យនេះមានន័យជ្រៅណាស់បើរហូតវាជាអតិពលមកលើការគិតរបស់ខ្ញុំដោយខ្ញុំសរសេរនៅក្នុងអត្ថបទនេះថាខ្ញុំគោរពនិងកោតសរសើរចំពោះបុគ្គលអស្ចារ្យគឺខ្ញុំអត់អាណិតបុគ្គលដែលអស្ចារ្យទេបើចំពោះខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់បងប្អូនអាចមានទស្សនៈផ្សេងពីខ្ញុំបាទប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់ការបកស្រាយរបៀបវរៈនេះខ្ញុំថ្ងៃនេះមានបងប្អូន CPP ច្រើនបាទគាត់បានផុសរូបខមមិនរូបហើយផ្ញើសាររូបមកខ្ញុំអមដោយការជេរប្រមាថដោយមានពាក្យដូចតទៅមានពាក្យវង្វេងជាតិតាមានពាក្យខ្វាក់ភ្នែកមានពាក្យថាប្រទេសជាតិមានសុខសន្តិភាពដោយគេផ្អែកទៅលើរូបថត2សន្លឹកឬក៏3សន្លឹកដែលថតដោយ Fresh New ពេលយប់ណាប្រិយមិត្តតែអញ្ចឹងចំណុចនេះវាផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងការបោកសាធារណៈហើយពេលនោះខ្ញុំក៏បានតបនៅក្នុងអត្ថបទរបស់ខ្ញុំថាបើសិនជាច្បាស់ឧកែម្លឹងអស់ចាម្លឹងខ្លាចអីបោះឆ្នោតប្រកួតជាមួយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទៅអានឹងប្រជាជន
miền cà quan trôi bộ bật tê dương đôi than suối nè vì bật chi chun bật chưa bơ rót kế mình khoát phần này tê mà đến sa rộng ba bật chưa bơ rót khơi bật tê sát đôi cẩm nu rút hot fresh new hai bộ kế mình quan trôi tiết nu anh em tục ai bộ kế vì đi chạy từ nhưng thà uất đào na dương lên bậc cây thôi nè anh ấy sơn thầy dương bách bậc cây cơ bản đấy bởi cái thọt rúp cái tháo cái thọt rúp cho rúp nè sông tiền về anh trên kia anh khởi thọt thế mà tay rúp ở kia đang pel chụp cái bánh phượng cái miếng camera cái thọt ấy chân cái phật đất cái phải chân cái phải châu cái phật đất để nhóm ao chim bồ tát thọt này phật đất đấy nè xem cho thầy nâng nốt rọt tận á hai cái dốc mốc bằng họ đôi kế bằng hai nhóm pí sọc sàn được phim thả phim ọt trà nè đó thì nhóm với nhóm thả tế bỏ ọt trà mà lăng ấy có khai cái nạp bạc sân cửa chết thức ấy chứ chứ bông ôn chê thật ngon thế là cú ọt bạc cây chứ ọt miếng đây chùm tuột chùm mươi kinh ta ọt miếng đây chùm tuột đấy nè bỏ ọt trà mà lăng ấy bác cốt chùm mươi sân cửa chết tớ xuân ní nâng lý ná xì lụt đuông nó căng căng phản nà vì ọt miếng sẽ ấy trao khai อะไรยึดมือบทสรุปขมาทานสู้ครองการดักนอมระบบสมบัติอักเกะมหาเสนาปฏิเดชูฮุนเซนระบบประกอบด้วยกติกาดักโดดดอมดอมทลายทลายได้จิตสัตย์สกัดเตวิสัตย์เตวดาโมบิทานเตวโลกไอ้นั่งตุปจีจุนีนาตุบอชนอตมันบานมาให้เจ้าไม่คุณได้แต่คลาดมันเห็นบอชนอตจมูกกันอ่ะปะสังครูจีบบองปอนมันเนี่ยรูปทอดสมัยปัจจุบันกีอาร์ทเฟอร์เอาใจใจ อายุจัดสัปชนำคลายเตวเชียกระมมอายุดับผมไปชนำกับบ้านได้เกอไอเฟอร์ไอกรงพนมเป็นนั่งนะสะอาดเชียงยูยอกกับบ้านได้ขนมรุกทอดนุ่นต่ายบอมโอนประชีจนกรรมประชีชนะดักเป็นตุนึงวินิจใช้ยางตรำตรึงบ้านคณะปะประชีจนจะบ้ามลังบลังบ้าชนาวประกวดจะมวยสังครูเชียเตอร์คงคลาย บ่าเลยคุณไอ้กับพี่บ้าอย่างนั้นอย่างภาษาอะไรนั่นหนูรูปทอดนั่นบ่าให้ประเทศมวยบอมโอดักสมโนใบสำคัญตีมวยตารูปทอดนั่งกาปิดวิเคราะห์นี่เลยคุณจิตตูเตอรูปทอดเวตายในสะอาดเชียงกาปิดไทยเอาอย่างกี้คลาสในขนมกรงขนมปิ้งอย่างกี้ฟลัชอังเข้ามาอย่างกี้นั่นเนี่ยกรงขนมปิ้งเข้ามาอย่างกี้ชาวนั่นนะ อาเกียคำเอาหนังคือดูจีอาเกียการนาดิจ้าอาเกียนุเปตจันอาเกียไซส์สปีชวนอาเกียเซ็งเซ็งเต้นนักบอลโอนคืนเรียงปุ๊บปุ๊บบ่มเมื่อจบบังเพลิงเต้าไปคืนสมเอาสมเอาแล้วให้บังดักปัวทอมาเชียเต้าอันนั้นไปสมบ่าวแมนปัจจัยดูจีอาเกียการนาดิจ้าไอ้นั่งอัดมีนเป็นราชการไม่ได้ว่าอัดมีนแต่หน้าจูเล่ดอลจวนตีประมาณตีดอกตีประมาณตียังจะอัดมีนตรำประมาณนั่งให้บอลโอนลายมือเต้าคืออัดมีนเป็นราชการนักครบกรอนเต้ เนี่ยมีในท่าประชิดชนกรรมวิจิตรมีสมัติเพียบมีหลักเพียบกรุบกรอนดับใบตัวตึงตัวจู่หลักกี้อันนึงเทพอันมีนเตอันนึงวิกรอนใต้จีสมบอกดับใบเบาประชิดชนใต้ปนเนาะรูปเพียบจะแสดงบางคนโจลตึกขนมคือดังไงบ้างโจลตึกขนมประเทศเตอคือยืนเคยห้อยท่าสำรามยืนเคยห้อยบอสันจีนูตามวัดพลังตึกขนมต่อมาอันนึงคือเนี่ยส่งตีแบบใบมาอันนึงไม่ก็มันทอดอวดพอง บางจังบางในใจไอ้คลายเตอรูปทอดวิ่งมันอาจโดนกาเปตีบัดวิอาจฝึกเอาใจจ่ายอายุจัดสับฉน้ำคลายจีกระหม่อมอายุดอกประบายกบานได้เฮ้ยบอกจะบ้ามันหลังหลังรีบจอมการบอชนอตรำเตอร์ไปแล้วยืนเชียนโจลแต่หนึ่งประเทศอันดับตีมวยเนี่ยได้ขย่มในใจถ้าเบาได้มีนประสิทธิ์เพียบเลี้ยงสเตรนรอสคือเบาสังกัด เบาได้ขมิ้นประสิทธิ์เพียบบ่ได้ยังในใจเต้คือถ้าเบากะเบาประได้สาธิรณะคือโดยสระเขาดาวกัดสาขยมเลือกเรื่องใบกะอะไรกะอะไรตีมวยเรื่องรูปทอดเรื่องรูปทอดเบาเนื้อขนมรูปทอดนี่ นึกขนมประวัติเล่นเฟซบุ๊กนึ่งประวัติทอดรูปสตูดิโอมีนมนุษย์เพราะนึ่งมนุษย์ใส่เล็บทนำสำหรับคลุนโดยสารรูปทอดเจริญนะจะนอนม้วนตอนมีนเฟซบุ๊ก
chỉ đoán cái nhà rụ thì cho tu sanh vào đây rốt cu sanh hai cái đạo lý tu được sao đó là tiêu chân cái nhà rụ thoát ở cái nia từ vinh từ một mà nẹt được xem rib mà nẹt được crong phần đồng bình cái nhà tam làn crong rib nhà tam là tạ xì nè bằng phố nè rib có miếng skype chỉ đoán nó miếng say thế nè rụ thoát đó ạ đó là tiêu cái tiêm nhà rụ thoát cái tàu studio studio cái tay nhau cái biên à bắt tục ba sợi sợi pro pro class cho một việc chân tư ba cho một việc một cổ ngọc ba mà nu cổ pu mà mát size pram tới thọt cái thọt camera cái chạy cái tê hơi pe cái thọt nên cái vô chỗ photoshop photoshop tới cái cắt sọ cái tiền trâm mà nu so tổng đó tại khuyên chuyện sợ đánh khuyên chuyện sợ đánh anh đừng gặp lại và ta chung chưa ai miễn bất á bố phá nâng ở chết máu ba sọ hạng ai miễn bất á xong tôi bố bố thọp chụp bất thả bất tư ná bố bố thọp thả mình chụp bất tế đăng thả về miễn rừng nâng mẹn nè khá tu rồi sắp luyệt mơ khá ní nè xúc bóng bóng anh nâu tà ná nè mà nụ sấy luyệt mơ mà nụ prong luyệt mơ mà nụ sấy bố mà nụ prong nâng kê riêng sẵn hà nè rừng có mà nụ sấy kê riêng sạ kê riêng tục chật khuôn ai nhá nâng cư mà nụ prong nâng kê tàu to thả à lâu ní khá nhóm mà chăn nâu nè bên làm xa ô à xây bên làm xa thamay bóng tốn nâu kia khá ní bà hai lưu chi xong xay khá ní nè xong xay khá ní khơi bà rõ mà nẹ nó mà mệt bà mát đó chi mà mệt xay sập bà khá mau xọng cả nhanh bà khá mạng bẹp bẹp xa bạch chương bà hông à xa bạch chương à ná à xa bạch chương riêng đôi nè cổ à xay nè bà hông nè bà hay những say cái call tù sắp tới cái băng cái này nát cái ánh sáng say đã mùi nồng để vào call tù sắp tới mà đang chọn lứa còn là khơi lược tù sắp mà lúa chọn bật bắt bắt tù sắp chọn lên call hào rồi hụt anh đang tránh bầu thọt tránh bầu thọt nưng anh đang nè nè cao chân non mụn chân non là lâu đôi kia chân non là lâu bom ôn từ mưa không nè facebook á à rụt thọt không facebook nưng bà bom ôn khơi pro pro riêng sáng ha nè anh đang cầu ở sân sạch mà nụ đây là trọc cho chất bằng hai thiệp sạch mà nụ đây sạch thì trả ơn tay đặc luôn tăng bóng tăng sạch nhóm dây này ở mình sắp đá lươn là ná sắp đá lươn mà nụ tu tờ bóng sạch nơi khăn ông Facebook bà nề ri bà cao nà quát mình sâu sạch quát cho chất thọt rút sạch ở cái khơi bà tay bà quát sạch từ hai quát cho chất đặc luôn nè là khả năng sắm manh như chân tư hơi nửa không Facebook đây nè cứ mà nút tránh bao gồm thọt trả mặt mà này lon visal nâng ạc xo thay hơi bóng ôn không đi xong xay dây dây nâng khám ai xa một ký rước khôn mà la bạc đơn đi nâng thọ tránh bao gồm thọt nặt bì nà chú phải kịch cho nó mớ khao nế khao y đàng chùm nô mớ sna pa pa lô mớ mà đông đi miên bì nà thọ nặt kì ấy kịch khá mớ thlop nát kê hay thlop khôi chứ mình đã khá đạc rụt thọt tua con đó nè hay đào nát kê đào nát kê trong khơi kê trong bao kê đi bao bà khơi xa xa tới từ và thằng ọt tí rụt bật tù sạc nè blog Facebook kê cháu thiệt anh ấy nhóm chóng prap fresh new nâng cả nạp bạc bà chê chôn cảm bà chê thà à bao cũng nâng bị bà là sngạc sngạc tì bà là kê mình đắng nâng khoa bô đồ miên à lấy dừng mơ cả nạp bạc bà chê chôn cảm bà chê dừng tin hết ấy bàn chi cả nạp bạc bà chê chôn cái bao nó không nông tu được tu cái bao nó không nông với chú cái bao nó không nông propon sập sai bị pru tu được tu propon sập sai vì miền tây muối và miền pi vì miền tây cái nặng bạc phải chịu chuẩn chẳng à riêng cái đó cái nặng bạc chỉ chuẩn sai đó là ò anh nói ngay là hai tháng quạt bùa được miền chẳng mang chuyện được không nông của mình đi bởi dương từ mưa bọc sẽ đập vì chụp bọc xe như thế này anh ấy chạp đặt cục vì đôi cái điện chẳng anh ấy mà nó có bỏ ra miếng ở miếng cao bệnh thịp cho sở mày là Facebook ồ Facebook bị phục lúc được nóng bạc đầy đó có tay bị phục lúc được nóng bạc đầy cái bệnh thịp tên nâng bỏ ra miếng ủ tí hoa ta không tù được tù khi ta kèm lấy sạp nâng kèm lếp bà này ồ đó ta phêl mà nó đăng rương tù được tù vì chụp cái nạp bạc bạc chìa chôn nâng việc báo mà nó miên bò đồ miên, vì muốn ọt bò đồ miên, vì chứ
đó lấy vì miên po đồ miên bình đáy này không phải phục lốp vì ạ chứ ta lẽ cháu cháu thông xâm ra prao kia ta chắc nhau cho sao màu đang lưu sấy mòn cài sao ấy từ mưa khi ta lẽ tụ tụ bay theo nông thông xâm ra hay cái tầm lẽ và đá đầy mặt háng tầm lẽ tụ tụ đầy mặt háng căn cạp sai tua bọc xô mà ra căn mưa khai đạch mà này nè khá căn chân tới khai đạch để cạp sai tua nâng nó căn tụ tụ cho tụ tầm lẽ phó mà hiên trọt bật phòng tụ tụ xô mà ra này nè cực đơn đọc tụ tiên bật tích cảm bởi chí chân đọc bắt cổng sai trong cả báo tì mùi anh ấy rút thọt chân bóng ôn bật khơi ngàn nạc bạc bởi chí chân thọt rút phân bình xa xa nâng anh ấy bảo ai bà phân tụ tụ tê bà báo tì bì báo kè rì mì bóng ôn bài chí khơi nháy kè rì mì mình đang chỉ quát miên chạy tận na rất tha bị ba miền trái tận na rư co chân bia rắm bứt rồi bọc cọt đấy cọt bàn phô ôn tai thà trong từ lên câu nơi America mà ta America ăn ao tất cả ăn ao visa cọt của cháu chỉ sầm nu tha America nâng sức mà nu nơi ấy na còn tại kia trong từ chuột của con câu kia sao mình ban anh ấy dương mơ khơi chấm đất mùi bởi dương vi đầm lây khu có ba cài rì mì nè cài rì mì ớt miên phép xe mọt trắng chứ mùi nà nà tặng ọc chứ mệnh tìm mùi cài rì mì chênh bì phân xin bách châu xa mạng xì nè chênh bì xa mạng xì tự phơ chìa vỡ rẹp bỏ rọc cả nạc bạc sử thị mạng nụ cao nông lô bạc thiên cầm giật khà chìa bạc thiên cả nạc bạc sử thị mạng nụ hay cả nâng vỡ rẹp bỏ rọc hay ba cả nạc bạc sử thị mạng nụ cao miền cái nạn bạo sự thị mà nuôi cái nạn bạo xâm rèn xí cái nạn bạo sự thị mà nuôi nâng cái lực đồng cam cài để mi những đôi đi chăng tam lán cái đại rụp đôi chưa rụp lục thiên cầm giật kha rụp cái này xây đấy miền cài để mi không nó đại bà cái đại rụp này vừa đẹp bờ từ phía vừa đẹp bờ nhóm trăng đặt ha cài để mi ở miền smart trăng nâng cái nạn bạo sự thị mà nuôi ở miền smart trăng nâng lục thiên cầm giật kha cái rồi pel để bỏ chân nâu ắt bàn cào tay ủa bạn gặp ấy có rút cho các bạn chưa chôn chưa sát tha po e vắng tập bèn ngào hai cái để mi rút tới cho các bạn phải chưa chôn đi ắt miên smart trăng chỉ bôi các bạn phải chưa chôn thì cái để mi cứ smart trăng nâng phần bây giờ tại phần nó ắt miên này smart trăng nâng phần bây giờ hai hôn sáng còn đằng này phần tai để xa ta cái để mi miên bây giờ nè tiếp quật phải hôn sáng quất mình đài prao mà nu ắt smart trăng nâng quất ao từ cắn cái cá thòng này mà nu đài smart trăng nâng hôn sáng cứ prao ở cắn cái cá vô thì ở cắn cái cá bị ấm ở cắn cái cá bồ ly môn kề và tuột mốc ở cắn cái cá xịt tật cảnh và tuột mốc tiết ở cắn cái cá rắc chân à sầm quan và tuột mốc tiết ở cắn cái cá bập quan sọc sài krau pi nu cứ chỉ nét snap thò mà đá mình men chặt snap bằng phốt ai chấm nay nét đài hôn sai prơ đôi cả đá chút chút muộn rứ đôi chỉ cả đá kẹt cút anh nên cứ cái prơ ao hang khô sơn à cả rồi còn sọc sai đá và tại cái prơ ao từ khô sơn à cả nên cứ ao từ địa giới đang bay vay và bay và bắt mà ở đây ao tiền nên cái ao phơi là o mưa ở nhà mấy nhà thau đôi pay xịt than đôi cây để mi chân tay mẹ nó sai đắn đấy anh đang lẽ cả nát sập bát tìm mũi thả cây để mi miên phep smart trăng đang là nà tì cứ gọi smart trăng nâng paul prajau tay phần nó chúng nó tì pì cây để mi mình men mình đăng thả rót tha bị ba nâng bấm bay bấm bắp bấm bôn côn kì rót tha bị ba nâng bấm bay bấm bắp bấm bôn bôn côn kì đòi tuôn nâng đòi prajau bởi tôi đôi chỉ chặt cái đặc cục cái chữ chặt con nè đôi chỉ bật đỉnh tam rồi dẹt bằng cơ ca đằng nom cái hào thà đặc ca phu ơi mình đôi chỉ chặt chặt chảo sập được nhóm ọt bập bốn với ọt này tê ba trong nhiều bập bốn này bập răng các bạn có thấy nè đây miền bập bốn câu cái bay bập bốn bay câu cái chương cây để mì phong anh ấy cái hào đòi tôi nên đôi chỉ ai đọc em chạy yên bà nên quát nè anh đi thở bà không ai dương chỉ trao mũi chụp nôn nè rồi ai đó mình sẽ yên một bốn quát men
Em rệt nát khám ai Côn gót khám ai đó Đó là bê chân tử Nên nè nó cái này cái kia Đói xa hôn xa nâng Thưa túc bốc mà đình Đói bà cháu Hôn xa bằng bay bằng bạc Cru xa khám ai tu tiên bà tê Đói bà cháu Tam bà chạy Chạy chấm nạc sọc chân dự thưa cả Bọn bà ôn miên đăng thang nó thấy Mà nụ chấm nạc sọc bà màn đi Chiêng mùi liên nẹ Hai chiêng mùi liên nẹ nó phải miên nẹ sọc chấm bắp Nẹ khó chấm bắp Bọn nẹ khó chấm bắp Trong bàn kỳ thưa bắp Miên bê khá thưa ca kia rồi bạc khai Bạc lưới kia rồi Hãy khắng tới bà đánh tới bà lý chạp đặc cốc Đặc cốc bà mùi khai bàn vay bà chun bà sọc khám ai bình À nên chỉ một tà nạc thiệp chiệt Đó là tiêu nẹ sọc chấm bắp bạn tư tầng cồn nè khá ớt phá nhau lùi mò ớt cổ phong bà anh ấy còn là nơi thay bay bắt cổ xa mà nè nâu cổ rê bà màn bóng ôn kết tầng nâu thay nâu cổ rê nâu mà lê di nè còn tại bay bắt bộ phôn côn cổ xa đòi xa tay rồi bộ phôn xa nó rốt liên nè chẳng ai bán chì bây giờ mất đại khuyên kì nè dây nè thọt rút một bạc nhóm thầy Hãy mở bốn ông tu cái thọt, anh ấy cho được thọt thì ra, cho được thọt rồi. Anh ấy thọt, à kia anh ấy, fresh new. Nhóm chứ ngon cả nạc bạc và chia chôn cho tập nhau được thọt màu, nhóm đăng tập nhau trâu thơm màu này. Cái thọt rút xa xa nên thấy, vậy, à dụ chật sập chân nắm, cái thọt màu đọc bằng bay chân nắm. Hãy kia ập nhá, cái phó bình đừng bóng ôi miên khơi nha được thọt này. Cái phó bình đừng bà. Khánh ông khẩm mân cái nhóm xuống miên phó thì ra. À khẩm mân cái nhóm nó phó, bà. Hãy dừng công tầm mơ, anh ấy lùng thấy chất sắp thế nào đây. Nè, chân chấm mất đại vì nếp bọt bà nè. Hôn sáng sáng toàn là cam bạc bạc cam thông nè. Đại khi nhóm cháu tỏ từ bọn bộ đế, bọn ông tục sọc sàn đập hiệp. Khi nhóm có tỏ bà đoàn hồi, mình dây tràn. Khi nhóm tha, nè, bọn ông tục châu chân nắm chung bẩn chia bà bây ni. Chia bọn chết. Rồi bọn đại ca có người thơ. Rồi bọn và chia tập tay có kết phở tại bom ôn CVP khi trong sầm cò đã bắt sọc khmai và crop plow cuốn sọc khmai và miền crop plow mới tiếp bị tha prate phát đặc cá vì mình men chi prate sầm kìm civil tê bom ôn trăm tận này cho bà prate campuchia mình men chi prate sầm kìm civil tê chi prate phát đặc cá prate phát đặc cá miền tây thá vì ăn miền cù bạc địch bạc tê đặc non đôi mà nút tay mà nẹt vì ăn miền là thị prate phát tay chắc bắt vì mót mà nút tay mà nẹt Bà, hai bà sân chi dọc bọn ông tụ chi rung vua Này ca xa bái Nhưng bà to bình thả việc miền ở vầy xa bái chiến khlập Khlập rõm cả ra ok Rư có chi riêng rõm phạc xa ra Nè bà cử nghiến Hẹt đấy, bà rõm xa bái Hai miền rõ thế ngày Ông tụ miền mà chẳng nằm ở đó Nè, chuôn cáo nè À mà nụ chênh cả cực cực kênh nâng Vì chi phó tán này Này ca thua ai mà nụ stress ta Mà nụ stress biết chênh À vậy để xa bài trên kia bằng phót á, xa bài bật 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 mà nó hô cần chiếu tu tên bật tế nên chung mình bị phục lô các bạn bốn. Bọn bốn ông tu vì chị bốn mà nó trao ra xa bài. Bà, vì trao ra xa bài đi thằng ngày tất chẳng. Nhưng mà anh ấy thắc ra ông ca đất nôm, rồi bỏ xa bạch để chú khơi nhé miền thằng ngày ạ tất. Chú cuộc đời ấy. Nè, hôn xa đất nôm có miền thằng ngày ạ tất. Tất nạn, à lời dân xuống miền tạp bó tế, à bó tên cả nạc bạc hôn xa này ta. À lời dân phát đế chân, nhưng giấy ẩm bí rồi bỏ bài cả. À lời dân xuống mơ là lưu bị phục lô này, bật tế nát ở miền thằng ngày ạ Tiếp cho lòng tôi dù dù tôi nè, khứ nhất ngay là tất thế. Còn ca đất nông rồi bỏ dập đá chứ. Bờ sân chìa bởi tế ọt mình sọc xong để phiếp tiếp. Vì chứ bác chỉ khuyên ngay là tất tế. Bọn nó mới đôi chứ đoàn về vì chăng. Ba, anh ấy chẳng bực để khi nhóm tỏ tăng. Báo tì mũi nâng. Chẳng nói tì mũi rồi bỏ kè để mì dịch tiên tạo lọc mà bình. Mà nế, chẳng nói tì bì. Nế, rương vi giả. Anh ấy ngay, đại khi nhóm hào thật báo bán tay tu rì kà rì mì ơi Mà xa em dụt thì rì, nâng u mắn bố lấy bán là tu tì Có thàn chè Bố mô rôi cao sơ phẩm bấy À mà rích Bán hai quát áo tử dục tất tất cả chút Nè Nếu sọc à mà rích bắt đô náu trăm của bông tay rìm chóng kà ếp rè Miên tay nè đại cắt lơ tất đầy ảm rách đi đại miên sân chết xoay bảo vọt Cái ra ưu bì nâng nè Cứ trâu đặc biệt xa nào xông tầng ọ À lơ Bà sân chỉ ọt miên Facebook Bà sân chỉ ọt miên nè nơi bà răng nơi ảm rách Khi đăng nè
bông phôn cho bác chỉ tránh bảo vậy cả bất cứ giang được cho nó mệt và tay khi nhung xông chụp riết từ nơi Amrit nơi bà rằng nơi ở rốt đó sân chết ớt miên đẹp nàng bọc đầy hào tê tục chi nơi bà rằng này ai nơi sạp bạc bóng chỉ vật tự có đau bà ớt miên ca đặc biệt xông cứ ớt miên đẹp nàng bọc đầy hào sân, châu sân chết thế này lướt lên tại nẹ prai ở tí hóa thân nẹ prai mình nói paravano rú con nẹ prai cần nết phải chi nẹ prai cái rock hơn nè năng sầm lấp mì rock ấy đại sắc xa nữa à brick anh nâng có cái mình hao ao sinh chiết đây đấy đấy có cái mình hao ao sinh chiết đây cứ cái ai sanh ra xong mọi nẹ nâng đặc biệt đầu miên mê thì vì cái chui còn về lươn ở tí hóa thà dương thua mà đa tư phải long trâu ấy để dạng pil pi khai bay khai buôn khai và nơi răng ai pi bay chân nam chân tư mình đấy nó chắc bắp cái ai ao sinh chiết nữa còn tay cái đây một pin sầm nông bay bắt đọt đầy anh đang gửi mùi rước mùi tiệt ở tí hoa thà nơi bật tiếp bà rằng nơi bật tiếp àm bà rết chân tử mình đấy à miên phương chạy tiệt ở tí hoa chạy miên phương chạy tiệt chút lần tao bảo vệ không chắc bắp nơi àm rết mình đấy bắt đầu chỉ vất từ chui chân chết àm rết mà đẹp anh đang cái ai ao sinh chiết cứ cái ao sinh chiết tại bà đòn bọn ta ao ấy nâng cứ trai bầm bênh tam sầm đông bài bọt đôi kênh à nâng khi nhóm bởi dồ rương mùi tiệt đôi nơi bà răng nè khi nhóm dây chẳng ở tì hò à mấy nhá bọn ta nơi bà răng bật lên ở tì hò bật thì đá đứng tiệp khón nơi bà răng cao phì pram khai môn miên chân chết sức bay khám ai bà rụt bọn bà ô nơi bà răng chỉ sạc xây hai bọn bà ô nơi chung mình bị phục lốt đại bàn mơ bò đà miên nâng chỉ sạc xây miên khám mê thật lẹp bì ạc à kia chuẩn thị bấy á bông phôn à kia ở bụng mà đai ông nếu mình vì lại lên lên tới vì lại ông lừa rò nắng chuẩn thị bấy là bốn bó đáy được tàu nên nào nên nào bật lẽ bó cứ sạc mà có phục chân chết sẽ bay thăm ai mà nẹ quạt khốn quạt lăng lọt bà quạt lăng cầm lăng đừng mơ bì nà đi mà nè hãy quạt rồi nơi bật tê bà răng khóc chắc mặt quạt lăng tới chuối khám mê nữa thấy tu được tu camera tu đủ sắp đấy cái thọt bàn đó thọt bàn tôi là bầy mà quất chui sừng kêu khmer muối bà rắn cái lưỡi cầm buộc cái ao đầm lấy ta chia vẹn bọt tiền nâng ta chuột mà cống hơi cái đặt sừng đu xuống quất cho chăm bàn ấy nên tí muối chăm bàn sừng chít tí pí chăm bàn càng nghe cái ao à lấy những xu mờ ta cài để mi thứ ấy sầm rập prote amrit ta cài để mi chia vẹn bọt đại chui amrit lưỡi chép tia hót ta cài để mi nâng cứ chia vậy nâng amrit Karimi đốt sơn ra thì rút phiệt luôn. Đốt sơn ra nó cái miệng này hao ao sinh chiết thì cái nhóm mập đến cái nhóm thái sơn ra dễ chân khăng khá sáng say cái hao ao sinh chiết cái ta ọt để cái nhóm mình ta bọc bị nà thì bởi cái nhóm này dễ chân á nè cái nhóm ai từ cái lại hàng cà phê mùi nước trong phần bình hàng cà phê mùi thấy cái nhóm mưa tới nè nó ọt đai tao làm rách ọt đai tao ấy cái niên nơi ta sọc không ai không bạc bò được miếng nữa nấu hàng cà phê nên nhóm ai út bô bạch về vợ thao ngày muốn bà răng qua được nhóm đất tù sạp răng nè tù sạp thà ơ đà ra nhóm cổ rút đà ra anh nè à lỡ nhóm hào đà ra anh châu dân chiếc bào anh ấy bàn anh ấy bàn bà báo chân anh ấy hỏi tạc báo kia sẵn ngặt báo nấu hàng cà phê báo nế nếu nông pinh cái đó nếu tì krong ra nếu sọc sài cái đó ôi thầm nó khóa bò đồ miền tư chôn nó bọt sọc sài chúng ca tư lục bù mà nè con đam là tờ sọ con rô xí đam tờ sọ nâng bài gì mà pay cho nam ấy từ prap quất nhưng quất chứa quất dây prap kê to tít quất đa từ dây prap kê này mà chứa quất xong đinh cả bắt đo cả bắt đinh cắp nữa bị pru mà nu dưỡng ta cả ná chứa chứa các con đắng gọi đắng ad miên nơ lơ bị phục lộn đi miên nơ ná hay nơ ná châu sẽ chia tề cũng bao bao mình ách cầm pháo mà cài ò chấn á đá châu mà tiền là bắt này nhóm chọn là dây thả bao bom pháo mình đắng á nè bữa tôi bị sầm bông mà tại bà bông ôn đắng hộp bài màu bà mang cái ôn mà thằng ọt nè khá lạc phát tức ấy chú lụt tức mọt bệnh mà nhìn phá chá bác cách dơ nè nè ảm rết nè mà nè lời dân xua mơ đại chìa với nè bà rõ ảm rết khám ai dưỡng bán kì hào ôi bằng pinh xùm nông bạc bọt kì mình hào tự áo châu xin chìa tế kì mình áo xin chìa tế bà bông ôn khai dì nè phải chia sạc mơ rốc khơi phốp mùi đà miên chì vật rứ còn nè bạc kì mi nè bạc rụ vật chìa mà nè, nè prai công chú tơ, nè prai phân này vật chế, vật chế xa
vật chất ở xuất nên rốt khơi tháng năm quần gì ở dụ chỉ vật mà nuôi ban rồi hai chục năm am rất vì hao ở dịch chết rồi am rất vì hao ở nhà nó bị phải giáo cái này mi mình phải giáo ai cho tận dây mà mình phải giáo cái đấy tục tục mà nói chôn visa nè bà miền phải giáo nhé cái này mi mình bắt một phơi khi nhung cần chia hôn sai đi mình bắt chạm mà rốt bị sai cầm pre để sang ở prak hai rốt sập phía phơi chạm là phơi thủng chẳng để phơi đầm nàng đấy bàn prak hai mình bắt rốt bị sai cầm pre châu xong rèn xì hai mình bắt rốt bị xong rèn xì châu tận nâng sật mà nu hai mình bắt rốt bị sật mà nu châu cả nặng bạc phải chia chôn đi bao giờ mắt tập hiệp chia với đại bảo ai chui bật tiếng âm rệt bán đó nè âm rệt với ai prak hai rộp liên đà la thay chuyện đã prak viên chấm tế để sạc tới vía sô xê chú mua nâng xôn rút đắc nơi khá nông xả rạc mình tì phong nè anh nên khá nhóm cơ rộn đã bà chạy bảo tì mà chạm chạc chua là xa anh nên ngay để khá nhóm hát bảo kì xa thì là nặng xả rạc khao là xả rạc khao ấy chứ bạc ấy để hào châu dân chịt là xả rạc khao đã cắt xa anh nên bảo tì pì bà phê tì pì bà phê tì bấy cứ bảo bài bộ ạ trầm trời anh nên châu bộ ạ trầm trời bà phô nâng bộ ạ trầm trời bảo rừng ấy đấy bọc rương quý sốt cầm nạp hai nâng quý tay tặng quý tay tặng lấy cái dòng dây rừng tay tặng buồn chứ bọc ôn bọc sát đập bộ trăm treo quý tay tặng luôn ấy nhé bọc bọc ôn ạc đăng vì mình mà nó bị bọc phê tìm mỗi đã khóa bộ đồng miền đã khóa bộ đồng miền bên đây tha mà nó trao nà đã bạc đăng tìm bí cứ mà nó sống ngặt nè mà nó sống ngạt nâng đại bao mình sẽ tập hiếp nâng cứ bê đại nâng nâng ta hộp cái tiêu nè ta phát cà phê đưa cái tao tam phùm ta bao cái bây buồn nẹ ấy chân tao à nâng cái chứa bao cái chứa nè có thể bởi dương tuần dây khi nông Facebook à nâng viết sẵn ra tháo đã cặp xa nè cứ tay anh tăng luôn này dặn mày đi tay anh tăng luôn ấy chìa bật thiên ớ chìa nè cả nạng bắt tro trung cái nắp nè cầm tro trung cái nắp bắc sang crochet prochang bớt thêm bằng cái thằng dây anh nó fresh new gì kia bom phun fresh new nên bom phun là trầm trâu đôi kia mua hạt ấy quỳ pro bom phun là trầm trâu nên cứ chi mà nu đại hôn sen rip chom ao ấy rèn tục nâng bấm bay bấm bắc ở bàn chơi chấm nè cầm sực há xong rèn xí tam bấm nón hôn sen bộ nâng chi mà nu cái nắp bắc phải chơi chuẩn thế menu atram trâu chi menu kana pa pichichun nung krom ban lam bong pon nye ka nung a chbah kom srpich srpol le sa nya ba la a lai jeung kuy tai tang khluon ai nya hay hay mien likhat tiet na khnyom thngai mun khnyom prab hay khnyom tha ba kuy tai tang khluon ai nung khnyom tha son dara ne prathien kana pa piphop lok ko ban ne prathien kana pa sangkruh chiet piphop lok sống cao tu xóm răng xì ui nà có chết thà ra nóng nô fresh new đôi khả nìa bà chí chôn Campuchia bàn cao tu tuân đập xóm răng xì nè đài nhuh nhung ai bà chí chôn rìa răng rùm lúc cho bà rọt thò mà nâng nè ai bà chí chôn công tư bọt chân áo anh nâng bà chí chôn nà căm bà có tu tiên bà tế mà nè xoa quam trô xâm bạch đại chú nâng cao tu tuân đập xóm răng xì anh nó mình đang cười giờ xé Facebook là mình đang à bao mát đang cười giờ xé hay cái phong tao kinh cười thả à lấy bao bom pháo ập đắng bom pháo được chưa Facebook mình đang chọc vậy à lấy khi nhà mưa tiền một ập trầm trầy về chợ cho là xa bao bom pháo mình đắng cái này ai bao bao sơn ra nó bao nẹt khla nó sơn ra score nẹt khla sơn ra score mà pay cho nằm nãy khi nhà mình về liền vậy nếu không chồng nó bom pháo là trầm trầy xôn ra xôn thảm ở phây chân nằm tăng chân nằm cao bằng bây mà tăng bị bắt tạc căm nè chân nằm cao bằng bây mà khá nhóm nếu không ấy nhé nè chú đọc bằng bây chân nằm bà khá nhóm xôn bị cao bằng bây ra hốt mà đó bị bọn bằng bây nè mà phây chân nằm ấy nè khá là bọn bọn là trăm trời mùi chùm nốt nè hai bà sân chỉ bọn bọn là trăm trời nâng tâu này dây thạc luôn ánh chìa bật thiên cả nạc bạc xung cư chưa sọc bà răng nâng vì ai bao kê ban bởi khá nhóm ai nhìn này vì sao lăng chú tự mọt ngọt nè bông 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 đắng anh đang sao ngọt bà mùi tiết
cái tham miên cả nặng bạc sừng kêu chiết công tro trung cả nặng bạc sừng kêu chiết nâu âm rịch nè bây giờ sẽ đặt tôi ta chôm gì ạ mà âm rịch nhưng cứ tàu đốt fresh new coi tha cam mà co tu tiền bật tiền bàn cầu tu toàn được sắm rồi mà nương mình nhẹ đấy coi thì xây nương nương anh chấm score là tăng ngon tích nhom nhom an á bông phố nè ạc xó nhom an mà chua nhom đằng nào là xây nè nhom đằng nào là xây à mấy bàn thai chân đây rồi nhom score chú ơi cần cho năm cây bông bay á hay khi nhom sẽ xây khi nhom mê tiết á nhom thương mê khi nhom ấy đi bà ấy đi cài cài tầm nê nưng cơ quan ta sẽ xây bay chua mốc nhom đằng thai tầm nê nưng nana sẽ xây hay bạch mà lẹ nhom đi anh ấy cứ sạt khao đại cắt xà mà tham miên pi nè ở chỗ bác chỉ pi nè mà tham miên bay nè ở chỗ bác chỉ bay nè anh ấy cầm mặt trầm trời khi dùng dây dân miên bao bao sụt tầng mòn à trầm trời khác ban mưa sơn ra đó ở ban mưa sơn ra một tay pi còn hôm bay nó còn sụt tầng mòn phục cho trong dạ pi nan dây chứ sợ bao tớ sơn ra còn bung dây ta ngày muốn quỳ sờ xe nó quỳ sờ xe mà khi dùng scroll chẳng bán khi dùng prạp thản trẻ thế này เรื่องบองโอนเบาหนึ่งคือเบาบ้านแต่ดาวสักซิลคือตามภูมิตีบัตรเนี่ยนักการนัดดาเบากันเนี่ยบ้านแต่ดาวสักซิลคือตามการนัดดาเท่าโซนรานักเคราะห์นะเฮจัดจุลสารนักเคราะห์นะไงมันลุยลุยโลกนะไงนั่งเดลุยลุยใบวัดจัดจุลสารหนึ่งอักเคราะห์นะเฮซอมแรงซีหนึ่งตู้จีมนุกบอดจีได้ไหมมนุกซอมแรงซีนั่งมนุกลบสมบัติอันนั้นไอ้ได้สับเสียชิบชิบชิบชิบชิบชิบบ้านอันนี้ให้สุดท้ายเจ้าบ้องไอ้เจดนะขยมนั่งง่ายในการนัดดานั่งชี้ขณะปักในการนัดดามวยต่างมู้แล้วขยมนั่งง่ายดำเนินสังเคราะห์ชี้ได้ให้ไปชี้ชนกี่ความตัวขยมนะกี่สอบซ้อมหนังสีนะปฏิบัติดังจะเฟิร์มไหมมาเนี่ยโอ้อันนั้นเป็นใจแต่กันมันนู่นหรืองี้หรืองือประมาณเนี้ยนั่นเป็นดังได้สับเสียวตามภูมิเนื้อมาเร็ดเนื้อมาแรงเนื้อการนัดดาปฏิบัติสับเสียวดักเฟซบุ๊กไอ้บุปการโซนรักก็เลยเคยตัดตีเขาเบาไปซะอันนั้นอัดมาเลยก็มันไอ้เด็กกูจะเซทามันลูกชายเนี่ยอันนั้นกระตาบองโอนอัดตรำตรึงบ่าบองโอนมวยจุ่มนวลเกิดดังกิซอยงอปด้วยกันนะปะตรอตรงคลาคีกินมีนกระดามาสลับกิธากรมตรอตรงกันนะปะเดือบเลยอันนั้นบองโอนเกิดดังตามมีนตะปีเนี่ยได้ครองนั่งดูอันนี้คลาคีธาเนื้อการได้ถามมีนมวยเต้คลาคิธานเนื้อบารังนี่คือเกาตัวซ้ำซีจะอดเต้มีแต่มวยเตอร์อันนี้อันนั้นเบาได้เมียนและกันนักซาธีระนักคือสระเท่าเฮ้ยกันนักปะไปชิจุนการไปชี้เด็กยมเลือกยกอ่ะใบจำนวนเนี่ยอ่ะเบาแต่เมียนเป็นสตอเพียบเนื้อเบาซาธีระนักโดยสระเท่านั้นคือประเภทตีมวยประเภทรูปถอดยมใหญ่บานใหม่หนึ่งบารบายกาประเภทตีปีคือประเภทมนุเนี่ยด้วยไก่หรือมีประเภทติบใบคือประเภทมนุษย์อัตรำตรายหายกรงของอ่านิ่งชีมนุษย์ระบกคณะปะปิจิจนเดบองโอนติดฉงเอาไทยหายไม่กลัวมนุษย์คณะปะปิจิจนกัมพูชีบ่านึงเปียมุเปียมุเปียเอานึงสับใดมันเป็นเจติเนี่ยได้เป็นเจตทางสังครุชีตคือจีเนี่ยได้จ้องกำลังสามกีหรือเวียงกำศขาสามหนึ่งสี่เนี่ยได้ปิจิจิมเนี่ยกำลังกรรมสิการสามสีกู้จิกันนักปะปิจิจนกรรมปิจิดอยตัวรื้อดอยประหยัดอัดมีดไอ้เรื่องนั้นอัดมีดเรื่องนั้นวิพรุณสายก็ช่องการอำนาจดอกฉน้ำเตยแต่แบบใบกรรมสิการสามสีหายตัวจึงกูอย่างนาก็ได้จมน้ำตีมุ้ยแปะป้อนนั้นกรมาตรามเตยจมน้ำตีปีแปะป้อนนั้นโซ่กับหน้าไม่เนี่ยตาบลู confirmation without proof zero but affirmation without proofกรมกุยโซดกับนาบกุยโซดกับนาบนั่งมาเจ็บบางคนอันนั้นไปจวบประเทศบัตตีปียมโจ้เตอร์ประเทศบัตตีปีเนี่ยมาดองเลยได้เกี้ยในเย่ถาเปี่ยขมายืนเกี้ยโซซ่าปลอดซ่าจึงเกี้ยอันนัดยืนกูแต่อันนัดมนุปปนตายปีเราเวียนชื่อเรื่อเอาเกี้ยอันนัดยืนนั่งชื่อเรื่อเอาเกี้ยโซซ่ายืนโจยืนเฟื่องคลุ้นเอาเกศสายก้มเฟื่องคลุ้นเอาเกอันนั้นบองโอนอัตรำตรึงมุ่งหนึ่งขยมโจตะดอลจะไม่เวรเงยจะบักอะไรนี่กุยไตกับหน้าหายเกตู่ตู่กับจัดซ้ำแรงซีได้กับปุ้งแต่ดึงเทปจะบังอยู่มวยหุ่นสายเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งซ้ำซีจะบังดึงกู้ยึดตัวซะเซ็งเซ็งดอย
ត្រជាក់ក្តីដោយក្តៅក្តីដោយភ្លើងក្តីដោយសាំងក្តីដោយទឹកក្តីណែដោយដៃក្តីដោយកែងក្តីគ្រប់រូបភាពដែលសំរងស៊ីគាត់ច្បាំងហ្នឹងគណៈបកប្រជាជនបានរៀបចំបងប្អូនថាត្រឹមត្រូវហ្នឹងឲ្យមកសោតកំណាតឲ្យមកសោតកំណាតកំណាតគេដូចជាថាលោកប្រធានកម្មសខាត្រូវបានអញ្ញាធរចាប់យ៉ាងអយុត្តិធម៌នៅថ្ងៃទីប៉ណ្ណេះប៉ណ្ណេះសូមដោះលែងលោកប្រធានកម្មសខាដោយឥតលក្ខខណ្ឌមួយទៀតណាលោកប្រធានកម្មសខាត្រូវបានជន់ផ្ដាច់ការដោះនៃបដូរទីតាំងពីក្នុងគុកមកដាក់ក្នុងផ្ទះសូមដោះលែងលោកប្រធានកឹមសុខាអានេះកំណាប់ទី2ដល់កំណាប់ទី3លោកប្រធានកឹមសុខាគឺជាមេដឹកនាំប្រកបដោយគុណធម៌ទី4គេថាលោកប្រធានកឹមសុខាអហិង្សានេះទ្រឹស្ដីរបស់លោកគឺមិនយកខ្មែរណាធ្វើសត្រូវដល់ក្រុមទី5គេថាលោកប្រធានកឹមសុខាគឺជាអ្នកនយោបាយអហិង្សាណាមិនមានគំគួនមិនសងសឹកមិនខ្លាចដល់ក្រុមច្រើនណាវិលអញ្ចឹងឥឡូវយើងសួរមើលអង្គុយសូត្រនឹងវាបានប្រយោជន៍ទេតើបានប្រយោជន៍ស្អីហើយគេមិនដឹងអីអាហ្នឹងឥឡូវយើងសួរមើលហើយអាគេសោតចឹងហើយគេចាត់ទុកអាការសោតកម្ដៅរបស់គេហ្នឹងណាថាជាការដោះស្រាយបញ្ហាហើយគេទៅយកដាច់កេះទៅដុតសំរាំងស៊ីឈួតវាអត់មានអីដោះស្រាយបានទេមែនទេណាមេត្តានិងឃីនៀងវិធីមួយគត់ណាមិនអាចអង្គុយសោតកំណាប់ទ្រឹស្ដីគុណធម៌យុត្តិធម៌ប្រឡោមលោកច្បាប់អង្គុយសរសើរណាអង្គុយនៅតែងកំណាប់អំពីដែលលក្ខណៈសម្បត្តិលោកប្រធានកម្មសខានឹងថាវាអត់អាចធ្វើឲ្យកម្មសខានឹងដោះលែងទេវាទាល់តែប្រយុទ្ធហើយប្រយុទ្ធមិនមែននរណានរណាសុទ្ធតែមានតម្លៃនៅក្នុងឆាកអន្តរជាតិទេបើមនុស្សទាំងអស់នរណានរណាសុទ្ធតែមានតម្លៃនៅក្នុងឆាកអន្តរជាតិហ៊ុនសែនវាចប់យូរហើយហើយអន្តរជាតិក៏គេមិនចំណាយពេលដើរទៅរប៉ាត់រប៉ាយរញ៉េរញ៉ៃដែរមនុស្សដែលមានតម្លៃនៅលើឆាកអន្តរជាតិប្រទេសកម្ពុជាវាមានតែ2អ្នកទេបពប្រឆាំងវាមានទី1កឹមសុខាទី2សំរងស៊ីឥឡូវកឹមសុខានៅជាប់ក្នុងផ្ទះអញ្ចឹងនៅសល់សំរងស៊ីមានតម្លៃលើឆាកអន្តរជាតិនៅលើពិភពលោកនេះប្រទេសភូមាមុនវាមានអង្សានស៊ូជីប្រទេសអាហ្វ្រិកខាងត្បូងវាមាន Nelson Mandela ប្រទេសឥណ្ឌាវាមានមហាថ្មគុនធីនៅអាមេរិកជនជាតិស្បែកខ្មៅគឺវាមាន Luther King គឺវាមាននិមិត្តរូបរបស់វាមិនអាចទៅរប៉ាត់រប៉ាយទេចុះអ្នករប៉ាត់រប៉ាយតែងតាំងខ្លួនឯងទៅជាក្រុមអាត្រឹមត្រូវគណៈបកប្រជាជនចប់ឲ្យច្បាស់ចឹងមែនគណៈបកប្រជាជនទេហើយបងប្អូននេះច្រឡំកុំវាយតម្លៃមនុស្សទៅលើមុខទៅលើអាវទៅលើសម្ដីកុំវាយតម្លៃមនុស្សទៅមើលរូបថតអាគណៈបព្វជិជនមិនខ្ញុំធ្លាប់ឃើញអានឹងថតរូបជាមួយសំរស៊ីឃើញថតរូបស្និទ្ធស្នាលឃើញថតរូបជាមួយកឹមសុខាណាស្និទ្ធស្នាលហើយចុះបងប្អូនប្រុសបង្កើតលោកប្រធានកឹមសុខាមែនទេចេញពីផ្ទៃម្ដាយតែមួយមានឈាមជ័រតែមួយផងនៅតែក្បត់បងចូលគណៈបព្វជិជនពេលដែលលោកប្រធានកឹមសុខានៅជាប់ឃុំប្អូនបង្កើតរបស់គាត់ឡើងសាក់រឿងអីដែលយើងមើលប៉ុណ្ណឹងរឿងសំរងស៊ីគង់គំមែនទេមនុស្សដៃគូស្លាប់រស់តាំងពីគណៈបកសំរងស៊ីផងរហូតមកដល់លើគង់គំបំរើហ៊ុនសែនដើម្បីការពារទ្រព្យសម្បត្តិការពារសន្តិសុខសวัสดิភាពមែនទេប្រើប្រាស់អារម្មណ៍គំនុំគុំគួនសុកចិត្តបំរើហ៊ុនសែនចូលរួមជាមួយហ៊ុនសែនបំបែកកម្មសខាសំរងស៊ីទៅកំទេចគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអានេះរឿងអីដែលធ្វើមិនបានអញ្ចឹងគុំគួនក៏ដោយមិនមែនដោយសារតែគុំគួននឹងជាដៃគូស្លាប់រស់របស់សំរងស៊ីទើបយើងជឿសម្ដីគុំគួនទេខ្ញុំលើកចំណុចនេះខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនថាកុំមើលទៅលើរូបថតមកគាត់នៅតែរូបថតថតជាមួយកឹមសុខារូបថតថតជាមួយសំរងស៊ីហើយពាក់មួកសង្គ្រោះជាតិពាក់អាវសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងក៏អាចคล้ายជាគណៈបកប្រជាជនបានដែរកុំថាឡើយត្រឹមតែរូបថតកប៉ិកប៉ុកសំបីតែគង់គំសំរងស៊ីក៏គង់គំនៅតែជាគណៈបកប្រជាជនបានហើយណាអានឹងរឿងអីមិនច្បាស់អញ្ចឹងបានជាខ្ញុំទាញមកចំណុចនេះក
Cá đây ông coi sâu từ đây, rìa rọp ông pi côn sủng bát lệ cả nã sủng bát ra cầm sủng khá, mình ai đọc lên cầm sủng khá bản thì miên tài rùm khnía đào ta mê được nón chi được mất rùm mùi, để lưu bị phục lúc cái tay được phơi chậm, nè lực lên để bắt tay phải chia để bắt tay miên ca bảo cho nó lắc đầu bắt tay dương cứ phải giật, phải chán nó rồi bảo phải cả, bị phục lúc cứ nơi âm rít miên Nelson Mandela, nơi Luther King cứ kêu thì thở tầm miên chẳng bỏ chỉ cả ta sập cha nó mắt cứ thở tầm miên chẳng bỏ nơi Campuchia chứ thở sầm quan cầm nắp thắt chứ rửa xong rèn xi chi để mất từ lúc này ca đau ta mà vì thở tầm miên chẳng là bây giờ chút chỉ môi đường hôn sài hai bữa sân thì dương từ từ nay anh đang khnì hôn sài này tới cầm trái anh đang ba rồi thì rồi cứ khnì hôn sài mà tôi bẹ mộ sân khấu chia cái đó tôi chỉ công quan để nắp chỉ môi xong rèn xi có ai tới chi cả nạn phạm chỉ chuyên bằng rào hôn sài mà đây tôi chỉ bom ôn là trầm tới để bẹ mũ cả nã bạc sinh crochet thọt luôn cho mũi xong rồi xí cầm gì khác có ai chia cả nã bạc và chia chuẩn bàn đây sơn đà ra có ai chia cả nã bạc và chia chuẩn bàn đây đấy nôn na có ai chia cả nã bạc và chia chuẩn bàn đây anh đi cứ dưng ở vị trí bạc nơi chậm mật này vận tải kê sầm quan mà nu sơn đà ra cái đây mình đấy cung quan cái đây nôn na cái đây cái rì bì cái đây tam rịa sấy bom ôn là trầm trầu tam rịa tùng vơ ba tùng vơ nu cung khnì sầm cro chiết chỉ môi nâng sạc cung mình trạc chiết prajut prachang nâng rồi bỏ đặt cá tổ chi cả nặng bạc phải chia chôn cái đấy có chi cả nặng bạc sầm cro chiết này giờ chúng bạn có thấy quạt bẹ mụ cả nặng bạc phải chia chôn nó quạt thơ và liệu mình đấy quạt hai cả nặng bạc chia chôn quạt bẹ mụ cả nặng bạc phải chia chôn cả đói bẹ áo cả nặng bạc phải chia chôn cả đói hai cái nạn bạc và chia chôn cả đời, ai tới quật cho ruộng, bờ dốt, bờ chăng, nâng ra bò đại cả, cho ruộng chỉ mũi cái nạn bạc sang crochet, anh nâng cái nạn bạc sang crochet, à lấy miếng miếng dày, à về cho ruộng, cái thái là của nó bằng cọp, ai tới sang cam một phía bầm rá hay run, cho chuột chui chèo, anh nâng cái nạn bạc sang crochet, cái nạn bạc sang crochet cả đời, mũ sang crochet cả đời, sang đây sang này hai chiết cả đời, bẹ ao sang crochet cả đời. Ôi ta cho ôi ta bầm ra cả nạn bạc phía chân án nâng cả nạn bạc phía chân bị bố bọn ôn nếu không bật tích Campuchia mà nụ đẹp bẹ mụ cả nạn bạc phía chân bẹ ao cả nạn bạc phía chân hai cả nạn bạc phía chân bỏ cho nó ôi cả nạn bạc sân cổ chiến sư tại tầng ọc dương mưa nó không không phân phình mơ dương mưa nó không không phân phình mơ vì chân nè đặt chiến bẹ cả đá lên không hai sắp tại nạn hai cả nạn bạc phía chân nâng à lâu dương mưa một trái địch ca nạn đẹp bên cả nạn bạc phía chân à lâu dương mưa cụ bằng riêng nè na đây mệt cả nặng bạc phía chân và thế xưa tôi bỏ cho nó rồi nè na chăng nè nè quan tro cứ mình đã xịt cá chất chăn tẹ nâng tùng vơ vì cho nó bình trắng âm pí chất chăn tẹ mình đã xịt cá vì ở ở say từ lỡ áo nâng mũ tê bạc cả lại nè nè cả nặng bạc chuông cả đầu nè bẹ ai cái đầu ao tay bầm ra cái nắp bạc sân cờ chip anh nên cứ cái nắp bạc sân cờ chip này bom ôn công được vào tung vớ rồi bóc bom ôn là trầm trầu nên bầm bay bầm bạc bầm non hôn sai chỉ mà nút rồi bóc hôn sai dương chim ta đó chẳng mới bình chọn nhưng về nhẹ thả hết ai bàn chỉ nhưng lượng do kê số sáu và sáu trên kê ảnh đặt thấy bộ chúng buộc một cột nhưng tuột nhưng cột rút hơi sợ sợ bộc cô lọt trà này bộc cô lọt trà nó cứ tu từ nó na nó ôi tao lọt trà miên lục và thiên cầm sự khai chỉ đầm đại nhóm sọc chất tục sọ vén cứ chỉ phò tan để ca cổ rúp hơi chỉ phò tan để ca ngốc sợ sợ quật trong buồn ca lẹ băng rồi bọc quật hơi mà nu đại kê sọ sá nâng mà nu đại kê ăn đất miên lại cả nặng khóc nên điểm này cái nhóm đặng sầm nu su mùi nẹt căn bờ cốt tu sát sanh à má kim hồn tháp bông khum nâng sát sụp hẹp khi niệm ta dương thọp khơn mà nu ăn đất tu ăn bờ cốt pê đại mi lớp ruộng từ chân bờ cốt đấy chấm lại ọt à lấy nhóm xua mà đom nịt anh đấy á còn thương thả đại miên bị nát po là nát bẹp bột đấy ăn miên đấy thà ôi nát bẹp bột na lục ơi
ម្នាក់អត់មានអ្នកអត់មានកូនអត់មានគ្រួសារអណិតណាព្រះពុទ្ធដើរអត់និមន្តនឹងអត់មានស្បែកជើងទេណាមួយមានតែបាតអណិតណាព្រះពុទ្ធអង្គុយក្រោមដើមពូនឹងគឺឃើញមីនឹងវាមកអណិតថាព្រះពុទ្ធឃើញពស់មករុំគ្របពីលើអត់មានអាវលងាពាក់អង្គេអង្គុយក្រោមដើមពូពេលភ្លៀងធ្លាក់មកអណិតព្រះពុទ្ធមនុស្សអត់មានណាអណិតព្រះពុទ្ធទេមនុស្សគឺគោរពកោតសរសើរស្ញប់ស្ញែងដោយសារតែព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងហើយជាអរិយបុគ្គលអស្ចារ្យនៅលើផែនដីប៉ុន្តែគេអាណិតនោះណាគេអាណិតអ្នកដែលសុំទានគេអាណិតជនរងគ្រោះបាទគេអាណិតអ្នកដែលវេទនាគេអាណិតអ្នកដែលកំសត់នារីព្រាត់ប្រាសគេបើនិយាយឲ្យខ្លីទៅគេអាណិតមនុស្សអន់មនុស្សទុនខ្សោយមនុស្សបកណៈអន់ហើយទុនខ្សោយជាមនុស្សដែលច្រើនតែទទួលបានការអាណិតឥឡូវខ្ញុំសួរតែបងប្អូនអាណិតមនុស្សខ្លាំងឥឡូវក្នុងរឿង Spider-Man ណាបងប្អូនអាណិតមនុស្សបរោះពីងពីងបងប្អូនអាណិត Superman ណាបងប្អូនអាណិតអ៊ូខុងអត់ក្នុងរឿងចិនអត់អាណិតទេមនុស្សដែលខ្លាំងមនុស្សដែលអស្ចារ្យគឺគេគោរពហើយសរសើរអញ្ចឹងបានជាខ្ញុំចង់លើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនរឹសជំរឹះពីរនេះរវាងធ្វើខ្លួនឲ្យគេអាណិតនិងធ្វើខ្លួនឲ្យគេសរសើរស៊ូធ្វើខ្លួនឲ្យគេសរសើររឿងគេអាណិតដោយសារតែយើងគេធ្វើបាបអានឹងជារឿងមួយប៉ុន្តែជំរឹះពីរនេះរឹសឲ្យគេសរសើរបើកាលណាគេសរសើរមានន័យថាយើងវាអស្ចារ្យបើគេអាណិតមានន័យថាយើងនឹងវាអន់អញ្ចឹងបានជាមានបានតែខ្ញុំសួរថាអេលោកសន្តរាអណិតលោកប្រធានកម្មសខាទេទេមែនទេបើឲ្យរបស់ជ្រើសរើសរវាងអណិតនេះជាអារម្មណ៍មនោសញ្ចេតនារបស់ខ្ញុំរឿងមួយប៉ុន្តែបើនិយាយអំពីអត្តន័យជាប្រវត្តិសាស្ត្រខ្ញុំមិននិយាយថាខ្ញុំមិនអណិតលោកប្រធានកម្មសខាទេប៉ុន្តែខ្ញុំប្រើពាក្យថាខ្ញុំគោរពកោតសរសើរកម្មសខាវិញខ្ញុំអត់និយាយថាគួរឲ្យអាណិតលោកប្រធានកម្មសខាណាលោកប្រធានកម្មសខាត្រូវបានគេធ្វើបាបទាំងអត់មានទោះពៃអ្វីទាំងអស់លោកប្រធានកម្មសខាគាត់គ្មានខុសអីទេហើយលោកប្រធានកម្មសខាគាត់មិនដែលជោគខ្មែរណាធ្វើជាសត្រូវឡើយរាល់សារដែលលោកប្រធានកម្មសខានិយាយគឺអហិង្សាមិនជោគខ្មែរណាធ្វើជាសត្រូវលោកប្រធានកម្មសខាបាននិយាយច្បាស់ណាស់ថាមិនឆ្លោះមិនឆ្លោយមិនឆ្លងអានឹងគឺវាអត់ដោះអីចេញទេមួយទៀតបងប្អូនគេច្រើនពោលពាក្យរៀបរាប់មនុស្សពីរមួយប្រភេទបងប្អូនចាំសម្ដីខ្ញុំនេះហើយយកទៅឆ្លោះបញ្ចាំងនៅក្នុងតថភាពសង្គមបច្ចុប្បន្នទាំងបច្ចុប្បន្នទាំងពេលអនាគតទាំងប្រវត្តិសាស្ត្រដែលបានកើតកន្លងហើយសម្ដីខ្ញុំជាទស្សនៈផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំទេណាចិត្តជលសាបងនេះវាលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្របងប្អូនជឿមិនជឿឬមិនជឿយល់ស្របឬមិនយល់ស្របជារឿងរបស់បងប្អូនគេពោលពាក្យដំកើងភាកច្រើនគេច្រើនពោលពាក្យពីពណ៌នីដំកើងមនុស្សស្លាប់បាទ just fee tray kong tang bla bla ខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់ម្ដងទៀតហើយបងប្អូនក្រឡេកទៅមើលប្រវត្តិសាស្ត្រមើលបច្ចុប្បន្ននិងថ្ងៃអនាគតបើសម្ដីសន្តរានិយាយខុសគេច្រើនពោលបរិយាយពីពណ៌នីគុណសម្បត្តិមនុស្សស្លាប់ច្រើនជាងមនុស្សរស់នៅពេលណាដែលមនុស្សលើកយកទ្រឹស្ដីកំណាបកាបឃ្លោងច្រើនពេកវាទៅជាដាក់ទំនាយមនុស្សនឹងឲ្យស្លាប់ទៅវិញទេរឿងសំខាន់គឺប្រយុទ្ធតតាំងបើអ្នកអស់ដៃត្រូវគេចងយើងត្រូវរួមកម្លាំងជាមួយគ្នាយើងនឹងដែលដៃគេអត់ចងជើងគេអត់ចងនឹងដើម្បីទៅសង្គ្រោះចំណងស្រ័យចំណងគ្នាយើងកុំទៅពិពណ៌នាអំពីសេចក្តីទុក្ខវេទនាគ្នាយើងដែលចងចំណងហើយទៅជេរប្រចោលអ្នកស្រ័យ
อาบานุปเพศนั้นคือจะขณีระบบสตรีขณีระบบสตรีฉบับล็อกแต่บดอมให้บองโอนมาเลยกันขยมเลือกตีหอแจกแสดงมวยมาเนี่ยการลุกบันดัดไกลเลยในรูลีรัฐาประสูติหายไอเลยยังเกินแบบนั้นนู้ยืงนะเมื่อกันนานเลยสักโซนร้านที่บังสลับบัดบองโอนเลือกตุสเดย์ฉลาดน่ะ มีนจับจุลสามีนทีกุนทีมีนในนั้นก็เลยสักโซนระในใจนักสายมุทรีไอ้นั่งแล้ววัดไอ้ที่บัตรสายมุทรีก่อนออกก่อนจะสาวโซนระเปลี่ยนในรูสาวเรื่องเมื่อบาตรตรวจเมื่อบาตรตรวจสมัยอะไรที่จะมาใจเลี้ยงนะสักสายโซนระตัวสกุลไม้ก็บังงอบัตรนะบ่มตรุษใดโซนระมีนเสพเฮาโซนระติดแล้ววัดตอนมีนเนี่ยจับจุลสามหรือบีบตอนจะใส่เสพเฮาไอ้ บางโซนรายก็บางปุ๊บงอปะนะมีนมองมีนสุเพิ่มมาขบ่าวด่ารูปขยมจนเตอร์ให้ปีปอร์นี่ไอ้ให้ตุสราวจิรุมือแหละเฟซบุ๊กระบอกขยมแหละพกบ่าพกตุสไดแตงบ่มานโยมอดเซย์ให้ตุสไดโซนราจมปุกตีมวยก่อนเยี่ยมปีนิโยบายจมปุกตีปีก่อนเยี่ยมปีเศรษฐกิจจมปุกตีใบก่อนเยี่ยมปีจัตุสัจจมปุกตีบุญก่อนเยี่ยมปีภูมิสัจจมปุกตีพรำก่อนเยี่ยมปีชีวิตจมปุกตีประมวยก่อนเปรียบเทียบไอ้เซ็งเซ็งมั้งให้มอยบอกปุ่มบอกปุ่มนั้น มันสรุปมีนักประกาศปนารายโซนราติดมีนักประกาศมันเนี่ยมันเนี่ยหายกี่ทึบบนต้องอ้อจุ่มวิ่งไปเตะหายตะกันหน้าทึบบนกี่เสียกี่ตายจะว่ากันได้มาสลักนั่นมาโซดลูกโซนราในลูกศาสตราจารย์โซนราคือจีเน็ตได้เล็บบังอดมีนประปนมีนโกนเตะมันเนี่ยชนะได้หรือบกวัดคือจับตังปีชนะดีหมอกวัดบานฟื้นเจ้ากวัดทรมานเจ้ารุมปัตตะกรรมกวัดโจลประโลกในขนมนโยบายจมูกกันนักปักกอรุษ ปนปนเนี่ยอู้ตรุษใดระบกวัดนั่งกวัดกูจีวระบรสเนหาจิตขมิ้นกูเปรียบอัดไปจังเตะสลับบัตรเฮ้ยสลับไปสลับไปจังจงกรอยเนี่ยก้มกุยไตขยมอะไรกุมรองกุยไตกับน้ำบางคนเมื่ออัดบัตรขยมขยมได้แต่รีบรอบเรื่องซ้อมแรงสีหรือเรื่องกรรมสิคาเลยเพื่อเอาไปย่อย ให้เธอเทินโยบายไอ้ซ้อมหนังสีสบายเดี๋ยวสายยืนเธอไอ้ให้เธอเทินโยบายกรรมสกาสบายเนี่ยคลาคาตาโอโซนตระเทินโยบายเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยกระทาเอออาชกายไอ้คอมปรังปรุ้นนะเทินโยบายซ้อมหนังสีมันต่างมือมุกอัตตังสกอไหลเพิ่มยังไงจงให้เจ้ายืนปรังเทินโยบายซ้อมหนังสีสกอหรือปรังเทินโยบายดำไปสังกูจีดยืนต่างมูลเนี่ยคลาเทินโยบายจังไอ้ซ้อมหนังสีสกอจังไอ้ซ้อมเสียเยิ้ม จำมันซ้ำซีหาวชั่วโมงอ้อยังจังคอมปรังเฟื่องอยู่บายคอมปรังจำนายกำลังจำนายเปรี้ยวลีจำนายมีประนั้นมันดำใบพลัดโดระบอบประดักก้ามันรวมกำลังคนนี้ดำใบไอซ้อมซีหาวชั่วโมงกูดให้ดำใบซ้อมซีสบายยังท่าอัดเต้ยังได้แต่รีบรอบซ้อมซีสบายดิยังได้แต่รีบรอบแต่ลูกประเทศซ้อมหนึ่งสีกูชีบบริเวณบล็อกแต่หมดกดกดบานต่อสู้ให้ก็อ้อยังได้แต่รีบรอบดิปีพรุ่งก่อนนรก บ้ามาตาวเทศจังจำสำเนียงยำเต่งมันเนี่ยสู้ไอเกสสาวประสาวเชียงไอเกอันนัดเฮ้ยมันนู่เกจรันสาวปีปอร์เนียมันนู่หน้ามันเนี่ยปีพิบอจ้าเนื้อเป้ได้มันนู่เนี่ยมันเนี่ยนุสลักเฮ้ยจิกาเปิดบอมปอนมาบันเจือขยมมือขนมประวัติศาสตร์ไทยครบขณีต่างอ่ะนะจังลูกประเทศกรรมสิขา เอาไว้ได้ยืนประโยชน์จะตกดักกองปงแต่จวบจำนองมันแม้นปีปอร์นี้อัมพีจำนองใดได้กี่กระปงจองกรรมสิกาเต้มันแม้นเติมกุยเต้แต่เราแต่โจรวมจมูกใดกูกรรมสิกาคือซอมแรงซีดำไปปลุกซอมแรงซีจีมนุกเนตดำมีนกากรมโตรในขนมปังเตกามาเชียจีบนุกดำมีนกากรมโตรเลยชามตรักเชียได้ปิดพบโลกตัวสกอร์ยังตะปนดำไปเติมสังครุกรรมสิกาเนาะ ยืมมันแมนกำสขาเกจองไซเทียเกจองกอผอมเกจองกอใดผอมเกจองกอได้ผอมเกจองกอจึงผอมให้กิจสกัดบัดหมดยึงอัดตึงกุยใส่กำนาท่ากูอ้อยอันนัดลูกประเทศกำสขานะเอาใดแตงปีเอ้ยตรบานกิดดายกตะเกรอยไอจำในกะกอตรบานกิจองชูจวบจมวยหนึ่งจุนเชียงจำในพเนจระบกวดตรบานกิเก่าจุนจางขังเลยไอหมดกวดตรบานกิบดสกัดจำในกอจึง ตระบานกิยกใส่กูจองไอจำในจังแก่ตระบานกิยกกระมาจองเฮ้ยฉละรูปทา
cầm dầu khá bắt đi vọt bò cứ chỉ chôn cái bọt chịt trâu đắp lên lúc đầu tiên cầm dầu khá chia bận tuần à tạp tiền đấy luôn à miên là thơ say cao tệ rương đọc cuối ở sầm nào rương đại khang nên cứ tới cùng gì với sầm thằng xí vay hai rút phép vì miên ca phải cuốn vì chôn ca tật vì chôn ca sẵn vì chôn ca thường vì chôn ca tập bòn vì chôn ca ao thao à vây cái đòi nè complex cô đau được bao dương từ cá bỏ chân out là vinh miên cái nạn bạc sừng crochet tầm nào cá miên lục thiên cầm khá đất đông cái nạn bạc tu nhà na thưa ấy của bạn đây nè chân trong nó trong cày đi nhóm còn tại trong bệnh trạng chun bây giờ mất hạt so su ok so xa hơi dương so xa mà nè công ảnh nặng cầm sự thá bởi chúng buộc luôn trong to lắm mình men chỉ mình lúc cô ấy ảnh nặng nặng nà đi cứ chỉ mình lúc pi prep chỉ mình lúc cô ấy cú rút nâng cô ấy sọt xả hai đang bay đọt lên sai chấm đòn cốt cứ dướng trâu prao xong rèn xì nâu chúng mối xong rèn xì cúp lại thì sạc nẹt nè đây là tớ sọ xa cầm sọ khá tay cầm nát hơi tự cắt cho là na to su rồi bắt xong rồi xí lơ cha ăn rạc chết vì phục lúc đã bay rụng đọc và thiên cầm sọ khá cả nạn bạc sọ khổ chết nâng lực thị và chết thật vào tay được nộp thầy cầm chết bật nạc chia cả nạn bạc và chỉ chôn cầm và chí tụ bay chỉ phải tỏa lạc đấy chia bà giàu lạc đấy bà dân sâu mà quân dân chiên châu tạo đó nè vẹt xâm nua chầm lao ý bà Chí-chí-sá-sá-na khi đã chung mua lửa kia nâng dầm nắng xinh mình nụ sạp bà nhưng khơi bọn ổn là trăm trời mùi chùm nốn bị bỏ ra nê lục bà thiên cầm sạch hát đôi chì mưu nghe quát nà đôi chì thà án nâng chùm nốt nâng đôi nhìn bầu mẹn mưu nghe đôi chai tà nà đôi ạ chai tà nà nhìn bầu xa lãnh bà đây bê bọn bọn chân này chì thà nhìn bầu ấy để đâm bay ở đây sẽ lắng nè trâu dốc cầm bật bụt trung rung dốc bẹt đồn cầm bật ở mức nên bấu sẽ lắng ở đây coi dùm liền cầm bật là nhâm chăm chua sạp tại phần thân ở vùng châu mất đó cầm bật đến chạm không đến chạm phần thân ở vùng rút bay như chục hay đó là xua mù là hai tớ hay chạm nó mến cá tối nè chạm tên là nhâm kì tháo bài sở bài miên bông phá ôn dương môi chùm luôn sẽ lắng lúc bật thiên cầm giật khá tại bài niệm từ dốc cầm bật từ chặt rư cô linh sẵn các đang chè ở quật chú chặt chỉ mình nuốt để cua sao thì mình men cua ăn đặt thì bà cầm sẽ khá ở miền mình men chỉ mình nuốt để cua ăn đặt được bom ôn mưa nghi quật thì miền bom ôn khá mưa nghi quật ra hốt tầm lẹ tầm lây quật ở một smart luôn này chứ ra sơn ra cầm sẽ khá cứ tay mũi khò ngón nào đánh ngón mình tên mà khò phải bà cầm sẽ khá quật cầm rất quật cứ hôn sáng xong rằng xì cầm rất đáy bởi chí chún quam trô áo thao mình mến cầm rất cổ mặt trăm trời rồi nè quam trô mình nè ọt miền phóng mà tiên cầm giá khao mà xa mạng án nâng xa mạng nâng chuan chli mưa nghe bởi mát đầm lây rồi bọc cầm giá khao nè hay bởi xô nà ra khứ nhận chọc lái nè bởi xô nà ra chọc lái cứ mình nè ra xô nà ra quam trô ca bởi mát mưa nghe ọt lái ọt xe ớt khẩm mình hát ấy cái nhóm mất khoa trô ba cầm dự khá xong là xí tay bùi miên tay cả nặng bạc phải chơi chôn cầm với chí tí đại tư bóng bay cầm dự khá xong xí ba bây giờ mất bà xây hà xa vắn bị bó nì dụng mục sang rụp hiếp tay mình cho ruộng kì hào thá bụ ả rộng xí bà ớt ớt dô xây thả mạch bọc lùi bỏ tí còn bà chiên lùi chiết nè hắn vì còn dễ trâu đá bọc lùi khní và sân chị bọc bỏ tí hắn vì còn bà chiên bọc chiết đá nè ngài bọc lùi chiết cứ lúc bà hơi sầm mất và sầm mất nâng vì thông bị và lúc bà ớt bà lùa hai bà chơ hắn nâng dương mà đăng trên dây thảm mấy tiết bò vì khơi sẽ đánh phần này biết bản dây đi bà bọn ní xu smọc bà sọc nè phụ ca sở lãnh xâm đẹp hiếp này sở máy đi này là bọc bí lôn xanh trả lời là bọc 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 kì bảo bị ọc rung có sàng phụ thiên sâu
ในบางนี้กูอ่านยัยบานทาบางนี้สูสวานะก็ตัดออกนะปุอาเรียนสูตรปุอาเรียนสูตรบางปอนอะไรก็มีปุอาตรำเต้าเวียนชมุกปะไทยมีจบมีปุอาตรำเต้าปุอาตรลังสันเดพีปุอาเรียนสูตรปุอาตรำเต้านั่นคือเนี่ยบำราญกันนักปักไปชิจุนจุนบันลำดอกปุอาตรลังสันเดพีนั่นคือลิมุทับกาบันลาทัสไบนั่นเองดอกปุอาเรียนสูตรอปอดอปอดโยมนุตัวไว้เจ้าทารินสูตรต้องใส่เนียงนะกิมเหม็นทายโยตัวไว้เจ้าเลยนะจะทาตรินสูตรบ่าสันเดพีบปุอาสันเดพีบบ่าไอจิมริบสู้มิสวิสาลน่ะลูกครูจิตีกรุปรอบอ่านบาทจิมริบสู้ลงเฮงลีบโซนดาราเบาประเบาปนาเกบ่าประไว้ฉบับฉบับเมาหนึ่งไงสนปรินโกมีนแต่ลูกกรรมสิกขาสามหนึ่งสี่เตมวยกดอันหนึ่งได้ดังกาเปิดสมหรือมันสมบ่าอันนั้นคือเนี่ยยื่นเต้าตายเลือกกบปูบ่าเลือกกบปูอันนั้นการรวบรวมกรรมสิกขาสามหนึ่งสี่เตมวยดำไปประโยชน์จิมวยในระบบประกาศหุ่นสายสารีส่วนมนุษย์มวยจำนวนจังไห้ลูกครูเนี่ยคลาเจดอยสามันบัญญัติมองบ่าเฮ้ยคลาติดดำไล่ยกคู่หมกปลาแต่มาดองสันติแพ้ปลายทางสันติแพ้ปลายทางไม่ลุกกรูอันนั้นดึงเมียนอะไรยังอันเมียนอะไรที่มาสันติแพ้สโลนสันติพิบตายบ่โบมอดบ่าโดยปอลปอดึงเรียนสู้ตายบ่โบมอดกาเปิดกูสำหรับมนุษย์โรมันีลุกกรูอัลลีพีไม่สังเกตมาเลยแง่ไม่เกี่ยวกับตาปะยองป้าอายอมเวียนมีนสำเร็จแต่ปีเจ็ดบอชนาวตีได้ซ้อมหนึ่งซีอัดจำปีซ้อมหนึ่งซีรมไหมรมไป